Абдуллаева Азиза. Ахтармишунин кӀвалах темадай «Чирагъчай вацӀун булахар». Заз зи кӀвалах Мирзебалаева Мадина «Куьрхуьр» шиирдалди ачухариз кӀанзава. Ажеб хъсан аквада вун, гатфар кьиляй азиз Куьрхуьр, кьакьан кӀвалер, гуьрчег чуьллер, килигайла тух жеч вилер. Вун лап хъсан чкада ава, ви къвалавни гурлу вацӀ гва, хуьруьн юкьвал мектеб ала, заз виридалайни багьа Куьрхуьр. Аннотация. Зи кӀвалах талукьарнава Куьрхуьруьн Куьре Меликан макандин Чирагъчай вацӀун булахрин тарих рикӀел хкуниз. Чи Куьрхуьр рикӀе хьанва Чирагъчай вацӀун къерехдив ва элкъвена тик бинейри кьунва. И кӀвалахдин мурад: жуван тарих чир хьун, чӀехи диде-бубайрин зегьметдиз къимет гун, тӀебиатдикай менфят авайди субутарун ва абур хуьн. И кардин делил чир хьун патал за ихьтин къайдайрикай менфят къачуна. Яшлу дишегьлийрихъ галаз гуьруьшмиш хьана, абурувай булахрай яд къачуз ва булахар арадиз гъиз, абур хуьз чирна. ВацӀун булахар ишлемишунин са шумуд гипотеза фикирдиз гъиз жеда. Яшлу Эмина дидедин ва жарагълу муаллим Балахалум Надировнадин гафарай, агьалияр бинедилай дуьзендиз эвичӀнавай. Хуьруьхъ чӀехи агьвал авачир, хуьр цӀийиз кутунвай тир. Халкьдиз авай четинвал салариз дигидай ва хъвадай цин кьинятвал тир. И месэла 1932 лагьай йисуз Сталинан тӀварунихъ галай колхоз тешкилайла эцигнай. И крар тестикьарзава ихьтин чал агакьнавай делилри. Чи хуьруьн агьалияр бинедилай дугуниз 1945–1946 лагьай йисарай эвичӀиз башламишна. Чирагъчай вацӀун ишлемишзавай бетонар, яд къачузвай къапар. За зи кӀвалах фикирдиз гъиз кӀанзава чи булахрин тарихдин тема, яни дишегьлийри гьихьтин четинвилералди яшайиш кьиле тухванатӀа алатай асирда. Эмина дидедин рикӀел хкунрай. Виридаз чизва, виликдай чи хуьр куьгьне хуьре авайди тир. Хъвадай ва салар дигидай ятар куьгьне хуьре авачиз хьуниз килигна, хуьр дугуниз эвичӀдай меслят хьана. Эхь, чилер гана, салар гана, майвайриз ядни хьана. РикӀелай фидач. ВацӀун булахдин кьилел фидай кьван инсанар, нубат кьаз аялар пакамахъ фад къарагъариз вацӀа акъваздай. Къизил хьтин михьи яд, ацӀин даддиз рикӀелай садрани фидач. Яд гваз квар кӀвале жедай гъилихъни са гъвечӀи бетон, ада авай яд кимел алай кьуьзуьбуруз гузвайди тир. Гьарда са хупӀ яд хъвана, агьалийри хийир-дуьа ийидай. ГьацӀин стӀалар кьван сувабар хьуй ваз, чан бала. Гафар гилани зи япара ама. Са вахтар алатайла хуьруьз яд кьвайрин булахрай къвезвай. Яд тӀимил хьайила, хуьре кьуд чкадал тир булахра яд амукьдайди. Абуруз чи агьалийри икӀ лугьудай: Садуллагь муаллимдин куьчедал, Гьавизар халудин куьчедал, Муслим халудин куьчедал, Селим бубадин куьчедал алай булахар. Чи бажарагълу муаллим Балахалум Надировнади лугьузвай: сифте булах Чирагъчай вацӀун къерехдив гвай кьакьан синелай авахьзавайди тир. Ахпа ам кьурайла, чиликай инлай-анлай хкатиз хьана. Яд къванер авай лекъвера жедай, яд кьел квачир къизил яд я. Идалай вилик чи Куьрхуьруьн вири и вацӀуз Гуьлгери чай лугьудай. Гуьлгери чай вацӀун булахдин тел, гуьлгери къуьлуькай регъвенвай гъуьруькай фу чрадай. И фу кефсуз инсанриз менфятлу тир. И ахтармишунин кӀвалах гьазурна заз ихьтин фикирар чир хьана: Куьрхуьр Куьре Меликдин кьегьал рухвайрин, муаллимрин хуьр. Ихьтин ватанпересрин, чи дидейрин зегьмет чал чӀугунвай лап зурбади я. Алатай асирда чи агьалияр гьуьрметлу тир. Чаз а зегьметдин къадир чир хьана кӀанда. Завай гекъигиз хьана чи тарих ва алай аям. Исятда булахар виридан кӀвалера хьанва. И регьятвилер виридан фикирар сад хьайила арадал атанвайди я. Алай девирдани ватанперес рухвайри чи хуьруьн тӀвар вине тунва. Чнани гьахьтин тербиядалди чи уьмуьр тухвана кӀанда. Хуьруьхъ виридаз машгьур СтӀал Сулейманан райондин чӀехи хуьрерикай сад я. Заз алай девирдин аялриз лугьуз кӀанзава: тӀебиатдин девлетрикай менфят къачуна, абур хуьн чи буржи я. Гьуьрмет авай чкада берекатни девлетни жеда ва ислягь уьмуьрдални бахтлу гележегдал дамахда. Дидед чӀалан мярекатрин тешкилатчийрин куьмекдалди чи районда дуствал, гьуьрмет, югъ-къандавай артух жезва. ЧӀал акьулдин булах я, акьул чи район чӀалан дамах. Къуй чи ватан генани ислягьди ва гуьрчегди хьурай.